Dewanbari ভিসি এলাকায় আজ এক গুরুত্বপূর্ণ রাজনৈতিক কর্মসূচির আয়োজন করল তিপ্রা মথা। র‍্যালিসহ এই যোগদান কর্মসূচিতে এলাকার বিভিন্ন প্রান্ত থেকে বিপুল সংখ্যক কর্মী ও সমর্থকের উপস্থিতি লক্ষ্য করা যায়। কর্মসূচিকে ঘিরে এলাকা জুড়ে তৈরি হয় উৎসবমুখর পরিবেশ। দলীয় পতাকা ও স্লোগানে মুখর হয়ে ওঠে পুরো এলাকা। এই দিন 15টি পরিবারের মোট 65 জন ভোটার আনুষ্ঠানিকভাবে তিপ্রা মথা দলে যোগদান করেন। নবাগতদের হাতে দলীয় পতাকা তুলে দিয়ে উষ্ণ অভ্যর্থনা জানান 20 নং কিল্লা বাগমা টিটিএএডিসি কেন্দ্রের তিপ্রা মথা প্রার্থী পূর্ণচন্দ্র জমাটিয়া। তিনি বলেন, মানুষের এই স্বতঃস্ফূর্ত সমর্থন প্রমাণ করে তিপ্রা মথার প্রতি জনআস্থা ক্রমশ বাড়ছে এবং আগামী নির্বাচনে জয়ের পথ আরও মজবুত হচ্ছে। এভাবেই প্রতিদিন বাড়ছে তিপ্রা মথার শক্তি, আর জনসমর্থনের ঢেউ স্পষ্ট হয়ে উঠছে মাঠে ময়দানে। Sabai chap chap anano sab vote di. Thaiphru moso sabai chap chap anano sab vote di. BJP thaisu moso khaisa ro khaisa sisa de. BJP thaisu moso khaisa ro khaisa sisa de. Tipra Motha ahongkar. Elal ahongkar. Elal ahongkar. BJP ya kafir moso kafir na lab sogo. Chini Mothano sanani bagwi chwng kebono kiriya. Chini Mothano sanani bagwi chwng kebono kiriya. Chini Mothano sanani bagwi chwng kebono lachiya. Chini Mothano sanani bagwi chwng Bazar ni simi Gobindo Bazar jora rally khaikha. Oro Gobindo Bazar o chwng soba bo khailaikha. O soba o 15 family tei 65 voter BJP yakarwi chini Tipra Motha party o joining khai phaikha. Chini chobano teibo kwrak khainani bagwi chini bubagrano loge rwnai hwnwi borok tini 15 family 65 voter joining khai phaikha. Borokno belai belai khe chini party o lamsogo, kha kaham yapharo, teibo chini chobano rak rwnani bagwi phaimani bagwi. Hambai.